Ayuv ve dostları. Ayuv ve yağmurlı kün. Meraba, bu menim, Ayuv. Biz kene de körüştik. Bu saba men uyandım ve yağmur sesini eşittim. Pencerege baqsam, er yer sılaq olğan. Yağmurlı kün meni kederlendi. Aha, anama telefon açayım. Selâm aleyküm, anaçığım, bu menim, Ayuv. Men sizni pek sağındım. Yağmurlı künde men ne yapmalım? Dostlarımnı musafirlikke çağırmaqmı? Olarnen meraqlı oyunlar oynamaqmı? Sağ oluñız, anaçığım, men sizni quçaqlayım. Mına, er kesni musafirlikke çağırdım. Tavşan avtobusqa oturıp keldi. Papağan vertolötta uçıp keldi. Hoş keldiñiz, dostlarım! Birinci oyun, kubiklerden balaban qulle yapmaq. Endi meraqlı kitap oqumağa vaqıt keldi. Menim kitabım biz beraber maşnanen bütün dünyanı kezip çıqqanımız aqqında. Tavşannıñ kitabı ise, üçümiz uçaqqa minip, kökke uçqanımıznı añlata. Amma papağan kitap oqumadı, o bizni qorqutmağa tırıştı. Bu künni hatırlamaq içün selfi resim yapayım. Özümni fotoğa çıqarayım. Endi tavşan ve papağan resim yapmağa oturdılar. Men ise aşhanede sofranı donatam. Dostlarınen beraber aşalğan pitsa pek lezetli ola. Yağmurlı künni dostlarınen keçirmek pek hoştır. Sağlıqnen qal, dostum! Körüşkence! Ayuv ve dostları.